Bwansu bw'omu Gusii. Omurobiri okubwatya nigobekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli. Ndizi TV bwakire bya andonsi ase otutengerete kitariki nkianda omotyenyi oikomi omwaka wa 2024 nino kwigenanga nigo kwabere gokoboka bo bya bokaboka swa image muroberyo w'ENSAKIA turoyomo turababere tobetokoba ribwa erimo ase umuroberyo w'ENSAKIA imambi yabono amashabike ito korwa county ya Kisii, county ya Nyamira, county ya Kericho, county ya Homa Bay, county ya Migori, mwenzi boka soa ase umuroberyo w'ENSAKIA imambi yabono tumanyango nga kimambi yago ere tuwikirana ase county ya Nakuru ndori kubatega isiko na ino soa ase umuroberyo w'ENSAKIA na mashabike kurwa sense ose umuchia olio omonene bwenzi cho Kenya o Nairobi ndori kubatega isiko na ino soa ase umuroberyo w'ENSAKIA tokwambuka goika ase chinse chiria chisiko ense eria ya America ndubwata mashabiki amange abo tobwatya boygo na inwe nigo tokobali ne bene ase umuroberyo w'ENSAKIA towikirana asenseria ya Canada boygo so ase umuroberyo w'ENSAKIA imambi ya abono mwanchumurolia Ndizi TV lituko kireli tuko lieti gatatu kuna botambe nituko batokumulikira bose tokuchengira abasubati abastokorodokanga Women Crash Wednesday ase boygo mwanchumurolia Ndizi TV mambi ya abono nabo kuchengira umusubati olia bwanchete umusubati olio bega hosira ase obugima nabo ekoba n'omwanchyobo nabo ekoba n'omusani obo nabo igo nabo ekoba n'omuntu olio betega okinya nabo igo koba bakobeka ensemo enene ase obugima bwao olio geratenga kwabire egento ole chinga kichabono asigo mantu muri Ndizi TV nabo kumochengera wetera sente mtandao wa Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News tobwati wetera mtandao www.ndizitv.net ina meto SMS gera 0792192834 litera nekoro kwa Job Maangi na kwenda kinga TV chechi boygo na mariogi abera wikera asenchira Jobo ikera nunere Abigael Nyanchama Nigeria nenkoro kwa KERUBO FRIDAH mambi omwanchi omulgereria ne mambingia naende twa umeranire asembe asomorobelia w'ENSAKIA bono mambia kero mwanchi omulgereria tweroberete bwikirano kwaneke ngango sanga tole naye asobwa moni metengana mangana manga berikago kolekana kuralitko ligoro anene ko bwatikana no musada boko mwaka isiko mokonyi umurai bw'enseri gadigashagwa igoto beto kwerobelia bwikirano kero erabege koraga ense ya moneno mwanchi omulgereria ntobeto gusanga no mugenito ase studio oyora beka kumulikira engane yo asobo emekolende nigo twaliganitie kerengari kyago emambe abona igapini location yago tomanyingo ngayo kubwatya omuroberi bw'ENSAKIA korwa tomanyingo ngaye kerengari kyago nkereke kekarali tkulia JUMATANO mwanchi omulgereria nigo takwali bagalia bene ligosanga na ntwe ase mambe igatomanyingo nga musubati kyoli gochengera emambi yabonega nabera ba musubati omino nabera ba musani ogo moiri ogonde bwensika icharo musubati nabayigo obeire oyugwenyencho asobogima bwago nigo tukanete kosanga nayo mwanchi omulgereria mambi yabonega tomanyenga kyuko mochengera mwanchi omulgereria endera kuri kerengari kyago gwetera sinamba yesimu ya 0792192834 ene kyangango turora bayiri bago abasani bago emambi yabona igago etera Ndizi TV manyango ngai babo kire ngai babogenda takubwatya omuroberi w'ENSAKIA korwa bono mambi konda mashabiki itonse nigo tukubaligane beno mwanchi omulgereria tuzari kweba mashabiki korwa section cha Michael
kerto kubamenya nga ensi ya Kenya goikato bamenya soboikirano anene korubega sorgongo rwa Gusii na raya gendete kwanikiwa kurindete turanywa kibungo kelitko ekibungo kelituko bunagekoletwa sore n'umurubirio w'ensakia nasoma goito ni gokurokora sigitabu ni ya Zaburi 29 orukire rwaye rwa 11 omonene n'abantu baye chinguru naende abasiseni ase ukoba omorembe ekyo n'ekibungo kelituko bunakiaretirwa sore n'umurubirio w'ensakia. Alright, omanchu mulgeria nigo twasomire korasi gitabu gia Zaburi 29 ogosoma kwaye 11 kerebu kibungo kiego tatebinga omonene na abantu baye chinguru naende abasiseni ase okuba omorembe nimetuma nchu mulgeria nga kerekende kwabere kogwetera makongwa sobugima bwao kwaburirwe chinguru kwarosire wasinyirwe ng'akio goska gochiboso kerekende enka yagogali asore yabereke gotwara amakongo keralitukone eliogi keralitukone ebitina kurende ekebunge kegotosegeta emambi yabona iganga omonene nabe gagotwa chinguru chugoska bosio omonene nabe kagotwa omorembe nabe kagotosesenia ase kerelingana igo mwanchu muri atobasa koiruka ekiagera Nyasaye uri gotungite na aramonaye ande naroche aliogendete wetera. Good morning. Good morning, Frida. Kikwabukira. Timbia mbogete, ndoche ngalitukulia bendi guchaka bene asinchira bene. Kule ndoche ngabukali goki mapema. Nabo kanaka nga ya isire koraga ensa eyemu yabono mabi. Ndoche nga timati ngaba manibeli beba kwento tumanyinga na aliagendete. Nenga ne goichani kigima. Pero kubuka. Ura kalinga kwa nyori rembere. Osabili baganga asengenjo iki sababu tingo nyara goikerana hebu akibwando wala yari jinsa Frida kyagera ngoto turitonya na ende kinga kikinde okonyoranga bukwira bwangu konyoranga saa 12:30 kwa rege sonde yachi koligelinga kwaligelinsa konyoranga mapema ikone bwene tekora ligeli simi lakini kolende ngosi yunga nk'abantu bali abakuru bali kumanya chinsa bari gutumika omurengali oselisa se utukolende butukara tingomanya simbali ko barachinsa botu bali nyambaka bwati bakwate chinga kichingo asekurinde Frida na manga bera kwana kiwe mena isikoro gongoro Gusii asujinga ingana enene yale ngeri tukurigoro no muswada buku mwaka isiko omukonyi umurabenseri katika shakwa kurinde agaikira na Gusii akiyegerera washinsa siko rutwase bunge timatinga na lera bero ko yakwana usikobe ko imanya anene engane enene erete tomochando no gwatana na ebisaku keronga sechintu ndachinyinge gashagwa bere gakororokana nga gakwanera igoro yechi shares ekirabete kagwikira nabo sibwe bunge nabete gakoenekirwa nga chishare minute talichere echobugesaku akurende niga minute nga ebya mabiri bya chetamo bikarosia serikali ya Kenya kwanza akurenda sensemo ya Janet Mohamed ntwaroche nga gakumurutira chinsa se chintindi okoeneke nga kolengana nelichiko tobwenete gwatana na ebyama internero bwenerete kwa bibeka amukegera nga echi National Party andakonyale bya mabiri nebye serikali enene naende koranga abantu kuro chinsemo ngonyarole anyane kiamekega kya UDA abantu mbarwete kurwa sebisaku ngoteli bya kubya tanana asikorende ntwaroche nga olobete gakobeka omuswado iboko mwaka isiko mukonyi ubumurayi wense mu bungo Kibwezi West anabete gakoena na oboroli bwaye akorengana buna amamochali abo eternity omukonyi bumurayi wense nabete gakoerera sobwagare yekaneke ngaba Kenya ababeire bakubwata burunge ngakyama mochayo alenge no oboroli bwaye mborobyo ase konde tobe tuwese MAANGI kubwateka
kananga siasa tibwati mabera siasa una nale bote binga nigo siasa abantu bakogenda kubwate kananga nebirenga biri babwate nigo siasa oganikorerwa mabera FRIDAH ujinga na kongu kihima to abeto koromo jindo naende nsemo yende kwalo chinga morai mukonye more wense na beta ka so mitandao agakwanda se chinyomba chuborali na ukwanira igore amakumu abere gagwetera agakwanira anemono agaruko bolinga abe gakwaberwa kolende futanganyora ngari tukoli goro nigo andi babe twatumika amangana ali abeta gakwana nemono ase ensemo elia ye sinyomba chuborali ya mangana ali abeta gakwana abeta bakoyatumika naende como soda na kegima bakumate igoro wa kwana iga kwende FRIDAH na inaroche ingane ndege wa sokinga igo FRIDAH mate binto ko monto nyene na bawo de ko bitumeka mamichana kaga na iwe to mubungo yo mate banga inchira nere ka chita sama tango gola abete gago to chaya akabanga gako bano monto tabwati maskani asitore igo ekero twaro chinga abande babo so yamangana yabantu ani personal differences as umuswado lakini kolende tinaro chinga ebero betkima kende gyose bale ukwana kende gyose acha ukwana onya babangire amantama konyara babekire ebirengelinga nigo tukomwaka isiko nigo nonyara gocha kuyegerera mono rozinga tali go change ebirengelili byabaki ababunge Rogo ditiri yolando chinga omosai morara kibaso nda kubikubiara kubwate kananga na mangana alia bete gago kwana chinga ki chiria abete gago so ensemeria ya bombas nkaranga gago tebunga niga beta kwana kufa dereva kufa madankanga kufa conductor chinga mangana alia kamulete rafida akabego akabwato kurende ina alia endrete ase ensemo elia ye bunge na boigo ensemo elia ya alia gendrete ase orogongo buse na alia endrete ase bunge ningana turabeto kugenda kumulikira ase obwagare elinde kumanyanga na alia yarabega kwene kiwonto beto gutwara omugeni witwe mambia bono omugeni oyurabe gago tumanya ase obwagare bigo tubareria annemono igoro ya andrete asinsi ya Kenya tumanyinga bakorwa se bunge ni bagocha atubareria ngutera tukusanga nere Vincent Buga oyoromo MCA obugusero orekerna se studio mambia bono kera chikoroga se manusu abe gagotumanyina gotubareria anemono ngana ya ara chikobwatia kananga no muswado yo obekire abosio obege tubuse bwe bunge elia enene na bwe gobonorabe oikiwa ase ebunge area ye Senate. Okay, nando manchumuli etoko kwali bakalia bene nae karu kerengereri kyago kubwatikana mna kwa beto kukubwateli betega kweni kigwagali ase bunge kubwatikana na mamocho aliamo bwaterente mukonyi bumura igwenseri gadiga shagwa kubwatikana no boroli na bwabeto bokuruwa na sensema yaye buna abetega kwegerera kuri no manchumuli gereria sanga nintunga ekerengereri kyago rochenga ababunge mbachikoba gosenga muswado yiga buku mwaka isiko omokonyi bumura igwenseri gadiga shagwa no chigwetegwa asensemeri ya Senate okarukerengali kyago gwetrase namba yesimi ya 0792192834 so asensemeri ya mitandao Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Askurende to kumulikira amangana majia abeta kwene kiwali chukurigoro nigo lyalengeri chiko lyakabere ase birori kuruwa borori bwabo ase ekigambero ekenenekeria gya Kisii kubwatikananga nogo itwanago sambwa kwa basubati bane balengi abagatu babete bago sambwa kubwatikananga nigo bali kumochigwanga koba abarogi ase torochinga nigo ebirori abatekerana ase ekigambero nakorwa oborori bwabo ase ensemo elia yabanto abose abagaka begekoro
batebete ngama mbale no bole munga nigo obwene burabe boko enekigwa engana bwe babete gosegetwa nabarai korwa ase chikanisa tangu tolarango kyoro boti urwa bete roko aliganiwa. Okay, so sawa, the order will be extracted. Tuonane kesho 11. Ase lituko lya kabere imeje kigambere kenene gya Kisii ababete kerori gobwatekana no gusambwa kwa bangina bane korochinse mu chamarani mwaka bw'ikiri 2024 nigo baikirana ase kigambero bakorawa no mulingo lya bwemibere Lea Obosi. They did not have immunizational bans, so they had bans which contributed to their death and caused their death, but what they lacked was the immunizational bans. Ebyombe aho byokurwanirira obwene bwa munyabantu nigo baba goikirana elio banyare kurwanirira obwene bwabwe babete bagusiria amagima abo. Era magana turetira se itongo lyituga igagetembe guse abangi matubne koti na mangana y'abamintu barenga bagotu basambetwe ase kinyuru gitu kyamalan na ratoreta rera se ekegambiro twata gutegerera. Ebyombe aho ebibikorwanirira obwene bwa munyabantu nigo baba goikirana ase kigambiro elio banyare ko bakurwanirira obwene bwabo. Na pia tungependa pia kuhamasisha jamii yetu kwamba mambo haya hayastahili hata kuendelea katika jamii zetu. Tuwaheshimu kila mwanadamu na hasa wakongwe wetu, tusije tukawadhulumu. Tunawasihi vijana wetu ambao mnatenda haya maneno mkome kabisa. Mjue mtu hana haki ya kuishi. Wakongwe watunzwe, wakongwe waheshimiwe. Omentanayo nigo bono barire kegoria geke anena sokoira lichiko asamago kabo na boigo kuboria bikorabune bigago kiana kurwa ase binyoro. Abanta kero bakogota tariye bako babarogi ekero omuntu akogota tariyo lyako bomorogi otware gokonde mulinga nelinga mamumine kera akogota tari agonjo ko bomorogi otware gokonde mulinga nelinga mbobe ase ngenjo muntu taiyo oganeirie aitwe ngano morogi yari otware osaba abantu baira nasi chikanisa bamusasi Nyasaye nonyana bo kurwa se chinkuma chabangi na baigakoba abarogi nigo bona abantu baburiwe ko bana maskani anene gusikaba gotu ekiagera bogotu na masesenia. Tunahitaji kufundisha watu wetu ya kwamba utoto huko na una ukomavu huko. Sisi kitu tunahitaji ni sheria. Hata kama hadi jani mbeleni hapo walikuwa kuna watu wanaitwa wachawi. Na hata hakuna watu wote wazuri hata inchi vile Mungu aliumba. Lakini awastahili kuuawa. Aba bwata ni bebyombe bigani ko bana bagenda tokoko kerege tambukiro gie kegambero ase bono bari no gosemeria kwa baiga guchikonyora obwene bwabo. Na ya ni ringambye mu ase bigambiro byeito asama mangana twarorire agende tokorekana soburunge aso okubeka mangana burunge. Igo nare gusaba abamintu asemure enyoro omuntu okorira mamochandonzi etureti nero ekegambiro nkero nakia kogera batureti baro na baruti egere amangana ya agambwe asoburunge na asobwikiranu nigo yabete obusuko bonene guchya segesa ku kyo mugusi ingana bono yabairira barabwe kugikirenga je igabororo. Kitendo cha mauaji haya tunalaani kama Wakisii. Sisi ni Wakisii wote, hatutaki tuone mambo ya kifo na mambo ya kuuawa ovyo. Hiyo tunakata. Ginko ripoteri gataseni kia onambe ya mokia Ndizi TV kurwa seke gambere kenene ya Kisii elitera nenkoro kwa Dipon Asanya aina rabete kako ene kigwa mwanchu mulielia aseke gambero kelia ya Kisii chinga kitokoranga asorgongorwa busio muchando muneno berego ko ene kiwanga ekera abantu babeire bakogota bange nigo bagukagirwa koba abarogi kolinde tari getambukiro kiegero ko nyoranga omuntu akubura omuntu nde obumoyo bwaye nere bya baimukirichi ko baenda baikirana bosi bukigambiro sasigita seniki abanyanyimbo baba gwa koroboti ng'anijo yaba gikogayano.
ngana yugo ichani ya kigima ekeraba ngina abane babete bago tonkigwa abantu basunchete mbete yobetera kubakonya ngana yugo ichani ya kigima maite ko bwatikananga na mangana ali abangina bagukwana bwatikananga ni myake eri yabo nabo konyoranga kwa mukechiri ubwane ile ngana ndi habeiri igo ko wana kwatebanga umuntu tari umuronge igone ngana yugo ichani kigima ekero kwiritambo kiroki anyomondo kose rochinga na bwata mocho muira se ekegambero muira saba gakabali abege koro abega kwirwa ege tamboki. Okay. Aha, omunyekero gukuru asike wandagia kebirigo Nelson Nduko ni gasegetira balimi kogendera gotora echae nabo igoko yira asike wandiki gukwa na chinga kebetega kumira na negati yabalimi korasike wandikyo negatu guterare chinguma bunanigo barabo bagera teligo liri echae gokea asikolinde ababolije kogendera gotora echae rengia nabo igo gotwara chikiro chinyinge elinde gokinya ligoli asipoigo aganirie abanasiasa kwerusia kurwa ase siasa chekemeli igichae chingaki abalimi kurwase bigwanda aho bagendrete kokanyirira kolia bonus balimi kurwase kegwandeki kemanyakanite buna kebirigo nigo bagendrete gosemigwa anene kubwatikanamo enchira chi factory chikwenyorera chibesa ejo chikoba gukera umwaka ejo chimanyakanite buya buna bonus mumanyina ki ebyazara byeru byeta ebyazara business egento kende gya toira ni maiga sei taxi siasa umuntu siasa tana gusora one factory na ro nkigero ko tanya kurusha yaye yo gokonye chai kurengana muno munyakero ko munene bwa director kurwase kegwande kigasireta Nelson Onduko nigo abahasangiriye abalimi kurwase chitundubali abo agendere ko bagagosemya iguru na kekemere kiagie cyane na kurwase factory yiga kigendete ko kuri ase obonya bwaye echa na rekemeri uka tutigareti ase to Gusii gaiga ekagwa teriko gwe kana buya iga mauga na asirete igo to anza koreta na ende saga ase kemeri gitu gyoka tubwate kego to payslip ekare biasara bitari ebiya muno echa eriga sandia mente kana nyasaye na tokonya ligo lirikaira nanzi aitari amagoza ya director guse management ebine biasara muno mwako yorenge unechaye oboni bwarenge umusangirikano yiga unyara ko bagokorekana seke gwande kiga uyuri getikogorora nene asebiria byagendere ko babiko genda burega kubwatekana buna nigo ekigwandikia kyanyara ko bagekoliera bonus nse igendukirira igati abalemi bande kunyara ko baba kugira gotole chae na koyereta se factory yiga kamati mwensi bali mone mwikitundu bali mochori mole batano onde bwensi ogosieke tundu bali chinguru tubwata se factory cyoko ba suspend igo murende sana abantu basoerororo abantu bali twagenda chikuru no mwaka w'chikuru renge tukababwa chikura naende bakaira na maega gotosegesa kobeka liberera asaba lemi ngabagome batige kolete chae naba na siasa wanzera aba MCA aba chumbe paka chigabana chirori chiabo nchiroro chirispel mangana chae taria yabo bagotena matanga basogotenga chibesa ni chinka twakanete tigaba kolege ndoge korkuwa bataroseri chipara ina ere mandate yabo bao basaiti onyene senator eo basaiti gabana ni aba MCA bakorera abana inchegas kiagara abana inchi nabwo abalemi baito ntugo tokobarwanirira kulindi kati abalemi abo gabaikire giganigo banyalde ko bakwenyorera amegeri ayiga ase balire na goteba gwika bakunyara ko bago basemya abalemi bande na kubagania gotiga kurutira aba director chimeme na kulende kemeriki abo giechae alia jibayingi senda jeito ndo jiko chandana ne jigarani ndo chandana ne factory tigatoibwana abantu twensi enda motore chicha chino chira si factory egera tonyore quality ngia na intu omwaka oyonde torigerere timotwe twakanwe chibesa chire chingia igona bana ale gotebanga imotegerera bana siasa go bara abanyabolimo batungainire kurubora ibo kurugoro igoro pako bwanse batutigire obolimi ntuna abantu twechogete nyorringe quality togotora igerembe tobwene togotora ichae iga enchirengia nende tunyare gotora ichae ruboronge nade na chomire ngente kamonge director teri kobwata besa chinde chonse se factory chibese chikorwa kurwese body goro chacha gonto na goite factory nga
umudirector nkoibari ngokorariga aya na mangana tatokonya nonyina bo ondu sonera ni gagendera kwa bakaburia bali mikone kibunango torabale chana kujireta seke gwande kiga ilio kwene kia ligo lirigi ya gento kedirere liga saliabo kwene kigwa kukina na boigo ebona sijiga gukina tundu bali chetu chonsi na ene ntobwata rich meetings ntobatoko genda ororo tweresa abalimi batuburia maswali na ene ntobwate umukutano oyomo bo mwaka okuruku annual general meeting ase tokweresa aba accountant nabo bali external auditor nabo bali aba manager nabo bali the chairman na ere n'aba director nabo bali kama ni secretary na ere liswali rinde lyonsi likoborwa lyanyara kwiranirwa abo naho togokwana igoro ye biasara byaito aso mwaka omugima kuripotiri getasini kia uwanjete kia Ndizi TV kurugiga iga sitinsemejiga chebunga ya West Mugranga seke gwandike ya kibirigo inche konkuru kwa Polycarp okara mwanchumurelia Ndizi TV buna kwa igure uno musakito mangana majia kurwasi county Nyamira Polycarp okara opeta utwaliganiria oroboti hase omonya kirogo we factoria ya kibiriga betega kwali ni bene igikaro kyabete koleta amo abalimi nabo na bwatani we factory ebyo ya kibirigo oberera okwanira amange nabo yokorera ane mono kyabete kwirira onyanga nabalimi koralirwa e bonus ere enke tubirtokora samatuka manga abalimi bekemerigi chae bakwimurunganiria igoro yobukoreri bwekemeri ekyo anena sabangi bagendete komochia aba director kulindi twariringa kurasensemo yabo niko besokina bayigo kwene kyanga barabo mba usikaneti asenchirende yonsi gusemba igereti e bonus gochenke igo baseme babere bakoro guchiase abalimi bekemerigi chae no kugendera koroseri chae yabo na kwene kebna nkoye torabalibuya babere bagoseme ben nabo utorenga ba director babere bagosabunga abose nabana sesa babere osabunga batiba sona na ekemeri gichae baba akora emiremo yabo kigima korende nabara ibarabumba bwatiri bakalia bene yukwigirira umuremi nero bacholete igongo sabanga ne wendrete chi factory chonse bechikwire tambokoro kyabwango goseke wendrete ndakone kinga mbali gochandika tukosuka bosini ko mwaziri wechisemi migose ogamba abete gawikirana access kuri obundi ya siala egotoka imya rongo e county ya Migori ase abetukirana umuroberio bosimeka kwemete una enjira erati gokonya gokanya ogonchireria kwirire ningo abete gakwanira imiroberio ya serikali begete egati yabo na university funding model nabo igumuroberio olia OCBC ase abatabanga ni babere bakubeka imiroberio emekirano ase gochikwene kinga amatemwa y'umwako yo tali gochia ko igwa orobotro betukwanirwa no musakito mangana majia kurwa ase county ya Kisii Mildred Mumanyi kubwatekana no gochika kwa murai wense Dr. William Ruto ensi ya Kenya gochagosimeka imetichi bilioni 15 goika omwaka wechiribu iwereni na merongo 53 wanonigo omwaziri wechisemi Julius Ogamba ara abatenelikorwa ase sekta yichisemi ase skuru yobobundi ya siala ime ya rongo e county ya Migori ase basimeka wetania emete chiribu isatu wakwana ase skuru yonigo omwaziri atebire nerebya esekta yichisemi gosira umorobelyo yo iliokonya gukanya omuchando bogo chencha kwelire gose climate change. The county had a target or has a target of growing 4.5 million trees, and so far as you've heard, you managed to do 1.5 million for this year, which is commendable. I think with a bit more effort, you might be able to even surpass that target. There is no harm in surpassing the target that has been given to you. This is especially because this region actually boasts a survival rate of 95% of the seedlings that are planted. In other words, it's not just the planting that is important, but we must make sure that the trees we planted are monitored to ensure that they do not die.
nigo akwanira igoro ye sector y'Kisemi asatabire na cheko eneke yarongianire anene mono ase amangana ya university funding model na boigo ase omoroberio OCBC. Funding model was started last year. It was the implementation of it started last year, 2023. So this particular order is not clear what it is stopping. So we've given instructions to our lawyers to go back to court for an interpretation of that order and for a stay of it, because it's not clear what is being stopped. You can't stop that which has already started. So it's not clear to what extent we are required to obey it or what we are supposed to do. So the lawyers have gone back to court for an interpretation, and we hope it will be cleared. We are not going back to the old one because this one is already ongoing. It's already done. Boigo nigo ainekebuna nigo emeroberio emetingu ya bekirwe iyo eracheko enekia oboibi wa matemu amanene mburigo chia kobo. The security that we put in the exams this year is high-tech, as you've heard, and the training is ongoing, so that we can reduce malpractices. And I said on Friday, and I'll say it again, if you are engaged or you are caught in any exam malpractice, this time the law will take its natural course and you will be seriously penalized. Bono nigo omwaziri ainekiri emeroberio eliokwene abuna amatemu yo mwako yo igana chigwikirana kewekiranu ase oboibi bonde bwensi botali gochikoba ko bokorokana asara chikoba gakwene kianga amatemu ayo nekiranigwe ase abana bonsi wose abaorokigwa bonsi imeyense ya Kenya. Reporter ya Egetaseni kya Ndizi TV korwa county ya Migori eletaliane Mildred Momanyi. Byakegima omwanche mulyelia eyo nemerovelio bekira gwetera se wizara y'Ekisemi anene ase gwetera omwaziri Migosi Ogamba linda kwanekya bokalelio bya ase ewizara yo kiraberega kwanekya ngam obongainerelia around embulyo chikwanekigwa asensemelia matemu amaneno berega kobeke merovelie mekirano anene singa kyabeteka gwikirana se skureli yo bobondi ya siara na beteka gusmika emitasensemeli unenchire yamo yo kulinda ebito itanaine gitambukiro kire ekia anomono ekero ekuro bosoko boli kwande tukurwego ase aba Kenya kwene kinga nkulinda bale ebinto bitonchoka naine gweterasi gobusmeki gwemete nyoranga mwako yo kitariki 10 mutienyo yo oyikomi ndega ndifulira bali ndena itukuri osmeka emete urwa mazingira day odochinga na malika niyo abene asingencho yerituko elio linene kigima tukozo watabinga simeka panda mti Aratanga ukikata moja unapanda miwili. Igolituko ilinene na malika ni agwendereka koba gako agenda ko bikwa bene elinde omoroberio oyogo ko chigosmeka emete obe omiyakima igone bone tobe to kubatrana asokone kinga kulinda tore ebi tobi tonjukanya tebanga emete ne robogima miti ni uhai ne wandrete abantu basmeke emete ase obunge nabo yokone kinga kulinda tore binto bitonjukana ine kabisa na bandu babirasa somoroberio bwensa kimambia bono ndochenga Ocharo William watching live korwa Kisii. Anthony Ragori Omoibori Anthony Ragori from KU Main wapi Dennis Kerandi Victor Omondo Amos Kamori Lydia Nyaboke Edna Obo Iko Sheila Kemunto Salome Onyoni na voigo out yabanga Edania Mbese bonsi baso somoro video wenza kia Teresa Mbogo good morning watching live from Yard City tuned in Jared Orule Matureti Korunya Chichi Secondary Nyamira County watching Klaus Nyakez good morning watching ndochenga mbusurangi ya KERUBO nchari wamwancha niko ndani Victor Omondo Mijienda Makni present kutoka Nairobi West Jeria KERUBO wakire bujakuru wa ngumbu Manama Bahrain Kingdom wika Kisii Kanyimbo Mwakiage Village Richard Mokora Kururiana Stage niko ndani hadi mwisho with my wife Divina Nyaboke Pifon Brighton na Meshak pamoja hadi mwisho Deren Ikirandi Dennis kuruna kubwatia ndoche Joshua Mbiatirimba kuruna Nairobi Ruben City atako watu murubiri wensakia Edwin Omwenga kurwa Kiserian Dam following Murwani George Mwereza kurwa Kesonzo following murubiri wensakia
abuna babasomo miyomoro bw'ensaki mambi yabono kolende buna botambe ntunde akabene goto kumulikira ayiro bulito ase magazeti asinkumulekera egazeti ya The Standard. Nainja sensema ya neni gongumulikira gazeti ya Daily Nation kondo mwanchumuri ya teatora saso mutumukomo keigoto sio miastiduka keigoto koirana ntobeto gosanga amange wetera sensema ya magazeti. Tobasa uska. Ndizi TV Ubwansu Bw'Omugusii ine ayomurimi wachandikire n'amakonde asebimera mugundo bono ekambani ya beya na buri chiburiao abana barosya biryogoria belt eriyo rigokonya goita makonde asebimera byao na koreda rigesariya asamange iguro ya belt umerna na babwatani be kampani ya beya ase roadshow na Ndizi TV ase chinsemo chikubwatya kitariki 30 cy'umukinyo y'ikumi imiji county ya Nyamira nigo barabe asikiro ya Miruka town ya Nyamira ekiro ya Kibirigo na boigo ekiro ya Kimera kitariki 31 imiji county ya Kisii nigo barabe asikiro ya Kiumbu umuchokeroka ekiro ya Masimba ekiro ya Ugimbo na boigo asikiro ya daraja 2 ni nchumwensi monyora migirio iguru yugokora amakunde kurwasiri meribya umugondo asige kabondo enyumo yale gutaguka twayagakire kayenke batomorembe yekoreto buya ase kenyoro amasikani aba bintu byao bigusikwa kera obosera bwenka nugo kutebania kene nakonyorekana korenga nigoro muwiri obwange to bolimo otagetekene obwanjani bwale gucwereka ntwabolera Pastor Gideon Kirokenda banga bakubacana asenga tikuri myaka abakunyomana rero babacane abakumenyomana imyaka 50 yetire banyare ko bakomocana bo ibasi chingwa na Kirokende ebikoro byabo byakanito uko mucana koroko ngoli mumura nabaho tebaba gusinga boterere mboli mumura eyenteke nene nkelinga abamuko bacana ekero mwanya olire oro ribaga na bumande mugo cyamo mwanya olari chiburi uko bacana ko enka yale kugwa ntwayesira yabeire ensera obuya bwenka enkeria kare buya abumogoko bo abantu bakobasika nande barombiya more nabono asa monchiriro yemerubiri ya Ndizi TV rusa enka yao na Josephat Amisi tomo chako bwatyo moroberio obosera bwenka kera litukoria Jumatano ja kerense ya monenusu wikera chinsebere nenusu tutenenie umuchie omurigireria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria nambiya muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebereneye bono onye kendegia korekanire asekenyorukiao ekiotageto tumanye asubwango mono abwonda isi veke nambeye asesemiao enoti sano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasuri na kubekora ubwoti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime ayumwanju wegetasini kya Ndizi TV nabogo tubwate wetera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net iryo guturigireria na bwigo gusonja mirubiri yito chinsemero ngeberenanye nyoranka nabo gusonja gwetera sesimi yawe yakoboko laptop smart TV iryo wegokie Ndizi TV obwanso obumagusii
omwanchu muliriria bwa televishoni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriria televishoni yao na mbegemo yomunwa bweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania wosokomenta na bogo toikera asugo twakiresimi ase namba notisano na ibere inyesato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere ukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com boigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na boigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito icyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ikurwa Kisii kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwo mu Gusii omwana wembe bagatebi omwana bwenguko ngaye omwana wembe bakaboli omwana chingekero cyo mu Gusii nyangweso ni ngenda dingoko nyangweso na koire ritime kora nyore ngabi oretera abantu simanya gitinge tuabeta wanjireyo nanjire kerari tukori Alamisi enseye monenusu ya Marogoba ekineki ngekero cyo mu Gusii tukuna gukwanira entekenene noko inyorania igwa azetayo nobori ore na mukaye oranyora mangana manzu budaya goika abantu baitu bamanyena n'Abagusii bale abantu basomibwe batwade kisemi kinyinge lakini mbabwati insoni unatokuna okwererega obunobukano obukano bumbu agatumekire engagi nyani cyareko jajiye baba jajiye timoni jo magazine beni na igule beni Marogoba maokoro nsara maya patina baguboleba engenchende omuntu ureko bana abantu abangai naenda abanne iga bare ko mwachinga njo n'echumbu cyo komenya asenga kiriaro nenga kiego kigocha kila lituko lia Aramisi wanzire nsemo nenusu mpaka ase umurobelio yokwera numwiroroye rituko rya Ijuma chinsa isano ne muchemo gaso nasiko gichana omukunguzyo mazyo myaka yako manya balwelo semo mwana okunguzyo mazyo myaka yako manya balwelo omwana wembe bakaboli omwana bwenguko ngaye Gendo tikerie kiya senseye buna komenya buyake bochenu na kiyeko geregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya webwo bwiga tutebe abantu abanene boka kusenone muntu ndi bwensi nabako nonya muntu ndi bwensi nonya erero iga osokonyora kwanyore head injury nabokonyora e problem ya gochire sasa pneumonia ni infection yenye inakuja si ni infection ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto kira ritko ria Ijuma gochaka chinsa ibere goika chinsa ibere ne nusu chia mogoroba no semi wa manke igoro yobo chenu ubwo mubiro igoro breast cancer screening inabo umuntu atakire buyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara buko gotera turi kunyara gukora mirimo yago na kige kora togotena wabira umuchando gakarekera bwagocire turi kunyara gukora mirimo dikwango kora umwana ataraike myaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bweka nigagokorerwa so ibintu biri abareri bu mwana bakomukorera karo moke na bibigo shape e future yo mwana yo gojumoto okomenya okuya kebo chenu ritukuri Ijuma chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukuri Jumatatu chinsa isano na ibere nenusu chiamugaso na Evelyn Osero inyora obo chenu bwo mobero na bwo obonda bwao unagekoletwa sore n'umurubirio w'ensakia nasoma gwetu ni gukurokora sigitabu ni ya Zaburi
29 orukire rwaye rwa 11 omonene n'abantu baye chinguru naende abasiseni ase okuba omorembe ekyo nekebungo kyerituko nakiaretirwa sore n'umurubirio w'ensakia Ndizi TV ubwensu bw'umugusi nigo bono yakonikiru ndekerene negokurengera chibice chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asurugonko bwogusi niji kaunti chitoetanaine buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asite kode ya Star Times Channel 195, Go TV Channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo ikoye nyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubiri emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu uomugusi. Ubuna butambe kuruwa muchubo songo edukane ye muyuka ekoni bintu byugutumika nyumba byukoni asiduka okwagachira ebyubulimi n'ibindi binge imena isiko yorogonkorwa Gusii Owuru Superstores Limited buna bono koni abarinchira ya wholesale bune sukari omochere amaguta y'ikinyini echumbi amabere chidaipa esabuni n'ibindi binge koni abari icyuma cy'ukwagachira amabati emisumari chisimiti chirangi chisengenge chiwilbaro n'ibindi binge nigo bagukubugurira omusigo ekero kwagurire goikabuo asegeka gichinse 24 beka eoda yao ku Rwanda osiasure ensiweta usobatarire imeyo muchubusungo asamagacho AJM Towers Building angina Credit Bank gose Uhuru Complex Building angina Safaricom Customer Care Kisii usuba kirisimi asichina mbichi Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Asomwa Kenya Uhuru Superstores yonyolevi ne ano mwana w'icyanga cya mitumba kireki abana amo n'abantabanere na nigo tagitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabari ntambe asago kireteire gisiri na munwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St Jude na ende RBN Family Bank. Mama Tefi ntubwate bintu mbalimbali bya mitumba buna bono cyanga cyabana ntubwate ci household ntubwate ci wood ntubwate ci jacket ntubwate towels. We have all types of products cia mitumba baka ntubwate bikoro tobone gantu introduce ti bikoro to na some slippers crocs igo toko barangeli munyara ko mogocha se Mama Tefi Mitumba munyara ko mukwenyorera emisigo ya Canada grade 1 karo wachire Mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia ntobanetia baligereri bali siko bali bateto cyake biashara bachicha se Mama Tefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga nakiba wanete bachake biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 se Mama Tefi Mitumba kwanyorere karoboto kere number 1 elindo nyare ko bagokwanda na karoki kenyare ko bagego konya atarere imeyo cy'umusongo ase nyombere ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St Jude ground floor room number 1 na number 2 akisimi na kubeka eoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells ayudo bag maber at a low price bada wewe welcome Uchakia goseko gendrea obonchore bwa mitumba inchumu wa Mama Tefi Mitumba Bells ayumurimi giata kurworo gonkorwa Gusii n'ikisemo kiyetanaine bono nankakinde yonsi arera eduka ya Enokem Agrovet Limited n'ikinsage cyaye bwenyorera mariogo yugusyalire bimeri mugondo amoyo chimbusuro endagira yetugo embego yetugo amariogo yugo itekenyambi mugondo chi supplement yetugo ebichuchu byogotuga na yandamange naobare imiyumu cy'ubusungu ansamagacho
akenyoro Farmers Cooperative Plaza ange na Market Plaza Urusagironde nigurule opposite Shell Petrol Station formerly Falcon Petrol Station na Boigo Urusagironde nigurule nsemo ya Jogo ange ni skuru yoburuso ya Jogo Primary na Boigo okoba kirisimi iliko manyamange Enokem Agrovet Limited, growing healthier future, one harvest at a time. Ine ayeno Kenya utagite gutara gosoma gosigo kore mirimo chinse chesiko buna Canada, USA, Australia, New Zealand, France, UK, Germany, Saudi Arabia, Oman gatiye chinse chinde chinyinge bono Proper Education Link Limited na riori chiburiao. Tunashughulika na issue ya moja ni visa ya kutembea. Kama mtu unahitaji kwenda kutembea nchi za nje, kwa mfano Canada, US, tutakusaidia kuapply visa yako na uweze kupata kwa wakati inaofaa. Ya pili, kama mtu unataka kuenda kufanya kazi sehemu za nje, kwa mfano unataka kwenda kufanya kazi Dubai, Qatar, tutakusaidia kwenye kuapply visa yako na uweze kufanikiwa kwa hilo. Ya tatu, ukihitaji kwenda kusoma, first thing ni ya kwamba lazima uwe na visa, study visa. Hiyo study visa tutakusaidia kuapply hiyo study visa ili uweze kupata visa yako kwa wakati. Nigo tokurwa obukoreri buna visa application, education consultancy, immigration assistance, career guidance, pre-departure information. Tumekaribisha kwa ofisi yetu ambapo tunapatikana Kisii Town in Twin Towers 50 floor building room 507, na ukiwa Nairobi unatupata maeneo ya Tumaini House opposite Kencom 50 floor room 5D. Asamange twakire simi ase namba enoti isano na ibire inya isano enoti isato eye mwenye isano nemo isano na ibire gose oturikireri uko ase email yaito ya info@properedulink.com. Welcome to Proper Education Link. Spexels Opticians abo barase kliniki kya gudika imeyomo chokisi nguro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chi machine chekerero chubumanyi bwegoro bono nkwanchira bareti insurance ikobwatia AAR GA Insurance area ya Liason Eagle Africa Kenyan Alliance Pioneer Insurance Lucent Health Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spexels Opticians Goodka Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spexels Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo chokisi nigo bagotoka angene duke na neyo bonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Mabwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asama gacho Balfour House, Kimathi Street, Mbarabare na Java House. Asamanke onye koganetie konyora obokoreri asomo chokisi bakire simi wetrase namba 0110505501. Noria otageto obokoreri imeyo mocho Nairobi na boko bakire simi ase namba 0110001333. Spexels Opticians, macho bora kwa wote. Eduka eria kwa igwa bagukwana yoko ni bintu byukwagachera imeyo muchobo songo nige kurukwa sha ceramics eri angina Kisimat opposite Mocha Place abana bubaria bako ni bintu vile original neri goririanse gora chitiles ya marbles chichuma chukwagachera amabati esimiti PVC ceiling chitangi chukobekera mache chain links MDF boards ceiling boards
boards, chirangi, ebirobo, wall-to-wall carpets, power tools, instant showers, chipamp, chichapi, toilet, gypsum board, nechirangi chikoburukanirwa ni computer. Na bwoko bakirisimi ase namba enoti 52 enoti 3 kianda inye isato kianda isano na ibere Sha Ceramics for hardware and sanitary. Esukuru yokwegeria Burundi bw'Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bw'Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bw'Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bw'Kibus CE heavy trucks F PWD Chiabantu bali nobarema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive obuye bw'okwegira na Rocky Driving School mbuli yabuna ebirasi byabo nigo biri flexible chingakichere cyonsi urataka serituko nigo bagosomya omwaka mugima aborokia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurigera y'ubusera bw'Uburundi bw'Kigali gia NTSA bwigo nkwegirure asense mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru Gusii asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kioge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabu ati special offer bono asebali bakolire ekerasi ya form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Yake ima mwancho muri eliati yankwalika go ikasento nda ya kabere chinga kitogente gusanga imiyomoro bile bw'ENSAKIA bono mambya asento nde yega to kumulikira amagazeti ekero mwancho muri elia ngo gwetia gwetire gazeti ya Daily Nation page nentangani mwancho muri elia ekerendo chelinga nali mwamugabu ngakiyogosiki kigwa kwabete ko kwanikigwa aboli tukoligoro asensemo iyo mokonyi bomuraibwe nseriga digashagwa abete gakonyara chinga kichinkongu chinga kyabete kagwikira nabosi ebungenene sekerenga iyo kwegerera akero muri kibigazeti ya muri keretenga no nyamaga yokorwa oborori bwaye nigo ababunge abagosira omurayibwense naboigo murayibiki amagya ODM Raila Odinga babete bagwaka chikura naboigo gwetia omuswada abo kumosoki siko Rigathi Gachagua so muri kibigazeti ya muri keretenga ababunge 53 noyomo nigo babete bagwanchira no se bagwitabera na omuswado yose kulinde ababunge 44 babete bakuyotuguterale sikulinde oyomo atabete kawaka ekura abo igase page yentangane ne muri keretenga kesense meri ya KNTC yabereke gwanchirananga ense ya Kenya nigo ya siritechi billion isano nemo asense meri ya mafuta eskamweli ya mafuta oigase peji yentangani mwancho muri ne muri keretenga kibono abaroira bange bakendete wakana chibesa asechinyigitari elinde konyora obogwenia chingaki omurobelio OSHA Social Health Authority ogendrete koene kigwa nobotutukana sikulinde nanyamaga ya serikali yokulira nga mbachikuirani ya chibesa gucha ase abaroira bagete bagwakanira obokoleri chingaki chiri omurobelio lyosha olegosioliwa baroira bugwikira bono iga mbaraba bakonyora ebesicho
mwanchumuligereria ayinaro aire obolito ase peji ntang'ani egazeti ni ya Daily Nation. Togosoa ase gazeti ya The Standard na mange amorekeire astorochenga inganiro bolito nigoro yobwako isiko komokonyi bomurebense Rigathi Gachagua ase torochenga ababunge asumubara omonene ababunge chimie ibere nemerongo 53 na nemo to 81 abete bagwaka na gwanchira na abega gwako isiko merongo na bane bakaba bakwanga nabo igoyo motalinge tutegeranite anse ensemo ekyo astorokinga mwanchu murire Ndizi TV nanga mokonyi bumurebense Rigathi Gachagua atemete kwegerera nigo kwegera kwa utabeto kubika amatunda so chinga babunge babete bakomomochia watekatanga nama mocho yugo tume gotwara chibesa asentira etali endonge anemono engana erengete obukurumi kwa gazeti ya The Standard nemorekerete na kia babunge babete bagwaka chikura chiabo chingi chiko mwaka isiko omokonyi umurai wense Rigathi Gachagua astoroche amange bwegamurikire mu gazeti ya The Standard toso ase page ya kabiri gazeti ya The Standard nigo omubunge Mwengi Mutuse oro mubunge ukibwezi West oyobetera wikirania muswado yobose bwe bunge abetega wesoki bene nako bagakorwa abo site ya sara otabanga nigo abana bagashagwa obare Kevin Rigathi Kate Inkinu babiri bakora amamocho alema mamincha erichiko na otabanga amangana abera otabanga nigo ayabetera konyo rubonda kurwa sumu murumu abo alenge amangana atabugati obokene tuskose kase page ya gatatu gazeti ya The Standard ni murekerete anemono igoro yenchera amachiwa betera gasoka kurwa ase ebikaro bibya byo sangerelia ebirengeryo kurwa ase aba Kenya astorutenga ni gazeti ekora kinga ni go yabata korokananga abanta abangi mbabeta wesokia asorogongorwa Mount Kenya tingichiri cyo muswado kwane ku mwaka isiko mokonyi umurebense orenge ko bagokorerwa obusangirirwa kwebi irengeryo page ya kane gazeti ya The Standard ni murekerete anemono igoro kisege chenrete esege andata se bunge kubota kananga no muswado rigeti ku mwaka isiko omokonyi umurebense Rigathi Gachagua asabeta kwa isiko nigo kwananga niga babunge babete bako twara chinga kitintambya so okwamereria na ukwana anemono igoro yenchera ababete bago ena kinga babere bagukirania bose babete ukwanera igoro yenchera usabete bako erera an asubagare igoro yamamocho omokonyo murebense Rigathi Gachagua abekire ensemo yende nigo babete bakomomochia anemono ase obusaba ayiguchiri bubere sekera ekura bete gakoreta kurwa sorogongora Mount Kenya ikigo cha 16 billion engana babete banga ningana jogo ichania kigima epeje ya gatano gazeti ya The Standard ekwaneranga omurai wense osomo konyo more wense ni gataga nigabete wesomia amange kurwa ase umoneno ye oyore omurai wense anemono igoro yechinchira abeire gago ikirania tukirane epeji ya gatano ne mu gazeti ya The Standard ni yokwanira anemono igoro yenjira omokonyi umurai wense Rigathi Gachagua abera ikirana bosio bwe bunge agatema kuegerera kulino nyanga batema kuegerera ni gatabe kianeti ose atanyarite ko baga ukwanira ababunga bange rinde babe bakomotoria ngana idete kwako isiko kubatikananga nigo mubaro munene wa bunge babete bagwaka ikura yoko mwaka isiko
epeji ya gatana kabere ni gemolekete igoro enchera ababunge babete bagwaka chikura litukora igoro ndochenga emolekete nga ime ana mono ime yoro ngoro busito ruchenga innocent obiri ni gabete gakwamireria o gateba agaka no tarusi wesiko chinga omobungo na kuruta no samara rama aganjera na kusiko no person obadia baronga gaka agashagwa rusiwe alfa miruka gaki kuranga gashagwa abe gakorusiwa ababunge ni molekretana mono bunababete bagwaka chikura imena isiko yorogongo rwagusi ababunge bonspinde kwe manyinga kimubungo abete gwaka chinga cliff gisairo agaka arusugwe tukaranga antori kibagendi aganchera nabe gakorusigwa kiro ababunga bange bunabete gwaka ni kuma kimubunga abete gwaka litkoyor okuri gazeti yeye okwemanya amange tosko sikase page area ya gatana tani kwana igoro yenchera yomo egeliwo bwene bo munyabantu Cornelius Rono abetera kubuatwa Cornelius Rono yo kabire na oyo tenito amangana akobeke miroberio asamangana yogoereria so digital communication strategist ni abetera kubuatwa na gusaga no nabanyimbo itko kubatikana no kugendra ukwana nga kufa makanga kufa dereva mangana abetera kumubika asara komu epeji ya kiandika gazeti ya The Standard ukwana anamono igoro injera kyo mbege kuri kyaba aboro kya TSC kemende komenda chinsa emerongebere nanye useritwe limo ase aboro kyabaliti kwelikia ase oshonyole milimo ilia yabete koraliwa neserekali epeji ikomi gazeti ya The Standard muliketenga nigo omo gavana we county area ya Kericho arabe gautegererwa nege karokelia gia plenary chinga ki omuswado arabe wikiwa busio webunge area ya Senate abuno nabo gukorera muntu mwere ndi kumulekera amagazeti mambya ndikwimanya mange na mukwire gazeti area wanchite Mancho mulgeli atyankwaliga niwe kase gazeti ya Daily Nation page ne ya kabere kero mulkibe gazeti yo amulikirete muswado betakukubikwa bosibwe bunge abole tkolegora soko mwaka isiko mokonyi bumurayi bwenseriga degashagwa ase ababunge 153 noyomo babete bagwanchirana gashagwa abe gakogendaka ekero mulkibe gazeti yo amulikirete ngaki gashagwa abete gakonyara chinka kichingongo ase okwegerera bosi bwebunge anene ekero ababunge babete bako guseo borori bwete bukurugwa nabo igoko enekya ngani go abeire kagutwara usama mochoni aliyemo bwaterentini galenge 10 asekolinde ngashagwa aikiranete bosi bwebunge na kurwa oborori bwaye nabo yokwegerera sensemo ya kolinde nanyamaga yababunga bogwetyo muswado yo ni goli bagalitikalitya ya sensemeri ya Senate chingaki aba senator barachiko tegerera omuswado yo nabo igo kwa mwago segashagwa nkogenda alika nonye nabo nigo mulkibe gazeti ya muliketenga nigo monogari bwebunge nene abwenerete kumanya omonogere sensemeri ya Senate Amason Kingi elinde bachake kwerobelia ase okobeka omuswada oyonanya nabo nigo gashagwa abete gakurwa oborori bwaye anenekero chibicha cyabete chikobekwa gali asensemeri yebunge anene chiri cyabere koro kya ngakinonya na sensemeri y'umurayi bwensabete gakororokana gwata kensemeri y'abawaziri nabo igomo Inspector General nabo iga sensemeri ya DCI boss chingaki arenge omokonyi bomurayi bwense engakeria ya uhuru anya nabo amangana yo manchu muri atacheti korenta musonde bwensi ya sensemeri yebunge nabo igekekirerete ababunge weti umuswado yo ase page eri ya gatatu manchu muri ani muri kerete ngaki egati ya babunge babete bakorwa amaoni abo anene ko bwatikana enibeli gashagwa abwate akero muri kibigazeti ya muri kerete hoteli yamo yo ya negative ko bane ya mumburo mwabo asikolinde babere bakotugutera arenga
enibe nyinge Gachagua bwatene yaye atiye kwebisa ase mu muromo abo oyobete kagusiria obugima bwaye nanye nabo muraibu abakiasensemeriye bunge Emilio Dhiambo anabete kagukwanera interview Gachagua bwatene abaliki bamangana akapaga kwaniki ngani gabete tagukiria omunu oye ekio kiarokanete ko gecha ababunga bange nabo igoko enekianga bangumwa esko nanye nabo mubunge Okibwezi West mchise niko abete gako enekebuna niko Gachagua abiri gakorokana gutatwara amaskani anene kinga kubabete bakuria asensemeri iyo mwana oye komomora oyo obwate emyaka 30 anene ngaki abeteka ko enyorera loan korwa sebengi ye chimilion chimisano tinga kyaweta bakane kenga osama boli abeteka wo changa mo Kenya ki asemia ke yo obereka gutwara ubonda oika kwene kyanga ko enyorera ari loan yeyo asensemeri yo mubunge Okilifi North Owen Baya nigo abete agakorigereria ensemeri yo muswado yo asobweme nabo yokoyore ngani no yokabeire ensemeri ya Deputy Chief Justice Nancy Barasa asabeteka kwenekyanga amamochaye Gachagua nigo aetaniti ayaye Nancy Barasa nonye nabo kurasensemo ya bali bali komwa okoboko Gachagua ngo banyorete chinka kichingongu kubwatikana nga nigo banyate chinka kichingongu asebunge chinga kibatemete kwegerera Gachagua ekere oyomo omubunge olio Kitui Central Dr. Makali Mulu abete akonyara chinga kichingongu asebunge chinga kiabete gakoneke ngababunga abange amamochalia mubwaterneti Gachagua naro ababwaterneti asikulinde mbaraba bakorusigwa abisi asensemo yaye omubunge Ugenya David Ocheng nigo atemete kwamereria kora sensemeri yaye kwenekyanga orogongo rwa Mount Kenya gosinga ikini siasa kiringi torogongo rwa Mount Kenya gose asensemeri ya Central Kenya asepeje yo mwancho mulgeria ya gatatu boigone mulkerite ngakia sensemeri yebunge akyo bolendi bwabete bogotingwa asechinsemecho asinonya nabo asensemeri ya CBD ni go bolendi boigo bwabete bogotingwa anene ekero chipara igatiye chipara chichari kogenda gucha sebunge nene chabete chigosiekwa asepeje yakano mwancho mulgeria ni mulkerite chinkwana cha Gachagua anena samangana alingete shareholding kerabeteka kwerusana ni anengane ijo nabo yokwene kyanga ereni gabeteka ukwanere goro yechi shares kubwatekana ni agreement wasese ibabete bakubetense yo wanchirana ili korosia serikali ya Kenya kwanza bosibo bocholi obwaringite kokolekana cyariki kyanda cyo mutinyo 8 omwaka bwikiri bubere 2022 nasikolende omubunge Okibwezi West Mwingi Mtuse abetega kwenekenga asechinkwana chaya samatuka mange abereka gotalera se ground nigo abereka gukwana chinkwana echichikolenta ogwatananika asensemeri iyobegesako nanya nabo nigo yabetege korokananga Gachagua asensemeri na igerite nagotebanga asebiama biribia bete bikobete inse ese yo gwanchira nagoso asensema ya Kenya kwanza anena sekia makeligia ANC Ford Kenya sekia ANC gekoragonera Musalia Mudavadi na bayigo Ford Kenya Moses Wetangula niko babete bagwanchira na Musalia chikoye gwa obo cabinet secretary na bayigo asensemeri ya Wetangula kwa enekia nganko bare omonogeri webungene nelinde koirania 70% chikura echicyabete chigwa kwa kura sensemeri ya yorogongo rwa Western asepeji ya gatano manchu muligereria ni muligerete ngakibono ogwatana nikakora chikobago kwene kigwa asensemeri ya Mount Kenya chinga kicho muswado yobeire ko gwetigwa anene ngakibara chikobaba kweroberia bosibo bocholi bo mwaka bwekiri bubere 2025 na ibere
nonyana bo nigo ebirengeri babere bikoru gwa sensemeri anene ngaibara chikoba bakuigika nabo igo koigama anene kerba muri kirete ase bali bakwamereria serikali sensemo ya Raila Odinga sensemo ya Kalonzo Musyoka gose Eugene Wamalwa gose sensemo yo mugavana bwe county ya Trans Nzoia George Natembea nanyana bo nigo yabirige korokana nga ogwatananika ose ogutware tofauti ya gisiasa gati ya Yegashagwa no yokabeire omurai wense Uhuru Kenyatta kubwatikana nga ningobere gakoira emeri asorgongorerwa Mount Kenya gose ningo Kingpin nigo kwaba begete gati nabo igo kumoige na kigima omurai wense Dr. William Ruto anene oyoberega kuba onchukira nabo igo gochikoene kyanga omuwaziri bw'obulendi bw'emukidhure Kindiki nere orachikoba omokonyo yananya nabo kura sensemeri yomonya kerubo okikuyo oseturiti abagaka kura sensemeri yabaikoyo nigabetega koene kyanga ogwatanene kukungo chikoba gokoleta omuchando ase obochori bolobosyo asikulende orogongoro Mount Kenya rogwenete ko twara chinchira chinya chokwene kyangamba chikoba bakwenyorera oboboyi nanyana bo kura sensemeri ya gusia sensemeri ya berige korokana gusira orogongoro Mount Kenya sensemeri ya Uasin Gishu Murang'a Kiambu Lamu Nyeri Nairobi Nakuru Kirinyaga Kajiado Laikipia Nyandarua Embu Meru na baigo Tarakaniti na chio charorokanire hakoira emeri asensemeri ya gisiasa askorinde orogongoro Mount Kenya nigo rorokaine koba nobotutukano gosembara baba kwa mwanga nchiraki bagendete gucha either babe bakomo support Dr. William Ruto gose babe bakorwa asensemo yabo asensemeri ye county area ya Kirinyaga anene ekerokurigeria omonyakero gukura sikia makerigia Jubilee Murithi Kang'ara nigaberega koene kyanga siasa sensemeri yorogongoro Mount Kenya goikachibe chiko tingigwa anene ekerobaganire basoki candidate yorachikoba kegotene nabokongo ase obochori bo mwaka bwikiri bubere 2025 kolenda sensemo yaye kioni nigaberega koene kyanga osika kobolie nga ningorabe kagotangaza omusimamo wa mapema asekerenga kyobochori wo mwaka uyu ase page ya 5 nalimo niga emurikerete ngachibona nsemeri ya Gashagwa abeteka gwatoka mangana gose abeteka gwasyoria obubisi ase serikali anene yakera abeteka koenekya nga nigo Haji abeteka ko mislead a president kobwatekana nechinkwa na chiri gose kobwatekana na mangana ali alengete oboiti naboigo gosira kwa bando asenchira yobotutukano anyana bachinga kyale kwegerera nabetega kwanekya nga era nabetega kolia gosere no murai bwense chinga kibale gosoa abisi mbabete bakoli eiranga abductions disappearance naboigo extrajudicial killings nchirigo chikoba chikwaneke gwa asense ya Kenya anyana bana betega goitabera nga era buno mokonyi bu murai bwense nabwenerete make a decision akobwatikana nilichikoli serikali lakini akabaka koenekya nga tago chugoitaba kuamua against the constitution ya Kenya yo saberega koranga abantu abange babere abducted nabo igo abange babere bagusiria obugima bwaye nanya nabo nigo abetega kumulikira chinga kim omurai bensabe aringa sense media town hall ime county ya Kisumu asigi karakia bene asabetega koenekya nga tari aware igore case ya abductions asekorenda negetenga okorobekana nigo kwa betego koenekigwa naba negati ababwatane bali bakwegerera obwene bwa mwanya banta nabo igo aba Kenya asekorende Gashagwa betega koenekya nga era sensemo yaye nigo arochenga Nordin Haji nigo aliko mislead omurai bwense kobwatikana nechinchira babwenerete gusonsore imichando yaberiga koenekigwa asensi ya Kenya se abanyanyimbo ase chintonda chinyinge babete bakoye gugochika gwesoke nabo igo guita aba Kenya ase page ya 5 na kabiro manchi muligerelia ne mulikerete
asensemeri y'abawakili abo barachikoba bawesoke nabo igokwanera igoro ya eni bogosamari aye oyo kabiro mugavana bwi county ya Nyeri oyo linge mu muromo abo Gashagwa obeteka gusiria obugima bwaye sekwere asem obaroli bwaye Gashagwa babete bokwengeranga nigo amali amangi abeteka konyora kurwa sensemo ya mu muromo abo asepeje ya gatana kabiro manchumuliye abo igone mulkedete ngakensemeri yaye Gashagwa arachikoba kagutwara chinga kichinko ngo gukora imirimo nomora ebwense onye omusodo iboku mwaka isiko togo chigweta asensemeri ya Senate manchumuliye gotaka kwimanya mange nabo kwigurire gazeti yabo ya Daily Nation oyesomye asobweme no manchumuliye Ndizi TV kumanyinga nigo mugeni cho alenchira na boigo na ikena asechi studio cha Ndizi TV tobe togusanga nere asobwagale igoro jo muswada goku mwaka isiko omokonyi bomurebense ligadi Gashagwa nabeteka gwako isiko ase bunge eria enene onege tokwe bolinga inki bono kerebosyo ayonsi amaboli ayonto betokwiranira kira asige ketali ege tambe asigoma Ndizi TV mogeni tunigare Vincent Abuga omo MCA wegoderia yabo gusero kare kirana studio na begotugoreria na utumania amange igoro ya ayo onsi asigoma Ndizi TV amunotara kugenda asomo timoko oromoke onikina wikirana ningirane nomugeni oito asemambi yabono Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi amaryogo yemeteni gabeireri chibwase amarwaire au nonya nayasinyire ase chinyagitari Super Medical Center egotoka somo chiobosongo nigotokwegookeria kurwa bogwenya wetrasa maryoga yo kurwa ase chinse chesko ngurwaria tora amarwaire buna ulcers cancer asthma na yanda manke ayokoringori wa net machine chaito ngoro cross mora daktari kwa kampani ya Super Medical Center egotoka somo chiobosongo igangurwa ritora amarwaire amange ande karagwa chine ntobwate chi machine chigo kumureka chiarora nkikerobobe chigo kumureka omubere omugima gwansira omotu mbaka inse na ichigo totengi kerebo bya marwaire kiobwate twamanya kwa mariogo mwana abane machine yengo murekera yarora mitando kiabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no mochio keroka neba ngirigori cia mariogo itona bakugwikera neba Mombasa onya koro ekara gwakire simi na bukurwari ikasomo chiobosongo ase stage echigari otwakire simi ase chinamba chikobwatia 0737746368 gose 0712